Hot Wheels te etia notun stock pungchi jaise. Gari sob dikhai dibo aro details bi koi dibo. Hoile bi bishi bhag interior khan dikhabole naparibo. Kile mane apni khan bi dikhi ase. Jaga space eman nai. Bitor bitor te jai na interior dikhabole. Etu karne mind nokuribi, hoile bi details khan tu ami khan verbally apni khan ke koi dibo de. Aro yate Nissan Hot Wheels la owner tai para he share kuribo. Ekbar hi koi dibi. Hi. Tai para he share kuribo de. So let's quickly begin the vlog. Moi aji gari khan dikhai dia majote doctor la gari bi aise, bhal condition la gari khan bi aise. Aro gari khan olop varieties aise, olop to kunba morning te bi sold bi hoise, kunba aha bi ahi ase, hoile bi sob True Value la gari ase de. Apni sai lobi, yate sob True Value la gari khan ase. OSL, Divers, Kolkata para ase. Moi True Value la gari bikai koa nisna poila bi True Value la gari ase etu. Etu 2011 laga doctor la use gari ase. Khali 13,000 kilometer running ase. 2011, 13,000 kilometer running, LXI. Full brand new tire, spare tire. Gari laga aro tubeless tire bi ase. Gari full fresh te ase. Bitor te sound system bi ase. Etu la price ami asking price ase 2,10,000. 2,10,000. Yes, 2010 na? 2011. 2011. 2011 BS4 full original paint, 13,000 kilometer running. Sabi pura original paint de ase gari. De. Sabi de. Etu seal bi bhanga nai. Tag to sabi dia bi. Dikhi ase na? To etu koa nisna. Etu nohoi, iman nohoi, aro phone pra kotha koa nisna, age te bi koa nisna, mukh pra khali koi kena, nai, etu to hoise hola to ahibi, osor te aina check kuribi, sabi, etu piche te dam dibi. Ini manga nohoi, moi bi saman to etu hisab te mangise, aro True Value la gari ase. Gari condition price bhal ase. 210 asking ase, negotiable. Negotiable, okay. 2015 LX. LX 235. 235 na? Acha. Jaga nai. 235. Interior khan dikhabole karne please pura mind nokuribi de. Completed ase. Full NOC complete ase. 2013. Utu dam kiman koisile 2015? 35, 235. 235 na? Aro etu 2013, K10, VXI, 240. 240 na? 240. WagonR K series, Type 4. VXI, 290. 290 na? VXI 2014 chocolate color, full original True Value la gari ase. True Value. True Value la gari ase etu pura. Type 4. True Value la gari ase koise de. Slightly negotiable. Okay. 290. 2012. LX 2012. Full company la tire ase, pasta tire bi brand new ase. LX model ase. Etu gari la paint ekdam original ase de. Apni khan aina sabi de. Type 4 engine ase. Acha. Gari original, full original paint de ase gari to. Etu la price rakhise ami 1 lakh 80. 1 lakh 80, slightly negotiable de. Aru etu bi koi dibi. 2009 VXI. 2009 VXI, 35,000 kilometer running. Full fresh. Etu interior ase de. Bishi bhal ase gari. Dikhabole olop dukh pai ase this time tu gari bishi thaka para. Engine sabi. Ekdum fresh ase. Khali ekta wash kurile hoise, center locks ase, double key ase gari la. Etu la price rakhise ami asking price ase 190, negotiate kuribo etu bi. Negotiate. Acha. Etu 33,000 kilometer running WagonR Type 4 VXI. 2013 na? 2013. VXI. Gari ekdum fresh ase. Tires khan bi sob notun ase. 14 nohoi, bro. I think it's 13, 13. 13, 13. 13. Engine bi sabi. 2013 laga ase de, VXI. Dikhabole olop dukh pai ase this time tu gari bishi thaka para. Apni khan morom kurina mind nokuribi, khali ahi kena gari tu check kuribi. Full fresh ase. Fresh ase. 33,000 running ase khali. Gari. 3 lakh. 3 lakh asking ase, negotiable. Bishi naparibo, tu olop solop hi kuribo. Moi price bi thik rakhi ase, lobo para la. Assam te jai na 2013 laga enika lowest gari ase koile to Assam laga manu para kobo, "Bahut dhuniya gari ase, 340 mangi ase," koile. Hoile bi ami khan Dimapur te ani kena, di kena, NOC kuri kena di ase, etu to bujibo lage. Hoi, hoi, hoi. To etu hisab te ase, etu 2010 LXI. Complete ase, NOC khan bi pura gari bhal ase. 35 or 40,000 running ase etu gari. Sabi apni, full original paint ase etu gari. Etu bi dikhai dibi, customer jodi ase sabi. Ahi sabi. Bitor te aisa, LXI model ase. Bitor ekbar dikhai dibo de. LXI ase. LXI model ase. Etu la chabi bi etu ase na, kun ase? Etu ase. 35,655. Etu gari ase, etu la price rakhise ami 2,40,000. 2 lakh 40 hobo de, negotiable. Kiman model koisile? 2010 BS4. 2010. BS4. Sapa supi ase pura engine. Dola one wash te gari clean hobo. Aro etu gari ase 2009 LXI special edition, duita power window. 2009 ase de, special edition Alto LXI. Fully original paint. Tires khan bi nutun ase de, etu letera laga karne ase. Bitor te saile bi power window duita ase, special edition ase. Tai laga olop dashboard khan change thake. Etui ase. Iman farak to nai. Dashboard olop alag thakibo, special edition howa karne, and even power window bi thakibo de, front duita de power window thakibo. So this is special edition. Sorry. Dikhise? Thik ase gari? 170. 170 hobo de. 0171 de ani. Etu bi true value ase, etu sabi custom officer la gari thakise. Etu bi true value te exchange, eni eni to lobo napare. Tai khan enika gari khan phat manu ke hath te najai. True value la gari ase. Etu bi record dikhabo lagibo. 17 la gari ase, 20 something hi running thakibo. Sabi engine brand new nisna ase. Etu aro bishi bhal ase to. Hoi, khali wash nohoi kena thakai ase. Wash nahuai ase. 2017 na? 17, aibi. LXI, seat cover, center lock, sabi bitor te sabi, interior sabi. 28,000. 28,000 running ase de. Gari to ekdam fresh ase de. Etu gari to bishi fresh ase. Bishi fresh ase. Aro dikhi, dikhai dibo, khuli. Tires khan bi sob nutun ase. Pura nutun ase, Apollo la tire ase. Sob gari upor te dam dibi, sabi speaker, sound systems, gari laga, aro tires dikhai di ase. Pura nutun ase. Dikhise na apni? Brand new tire ase. To etu la price ami rakhise 3 lakhs. 3 lakhs na? 2017. Yeah, 3 lakhs rakhise. Price to thik hi ase. Etia Celerio. Hoi. Etu Celerio te ami apni ke ahi dikhai dibo. Etu khan scratches khan dikhi ase. Etu khan to city la gari te to thake. True value la gari ase. Etu to moi hi kuri lobo. Yate para fresh kurina dibo. Customer ke moi kurina dibo. Acha. Etu lobole la customers khan kuribole kam nai. Moi fresh kuri dibo. Touch up. Etu scratches ase. Aro yate to iman nai. Chutu mutu ekta duita dekho. Baad baki pura body dikhai dibi apni. Pura body te to scratch nai. Pura smoke grey color ase. Original paint te ase. 1% bi etia tak touch up hua nai. 1% bi touch up nai etia tak. Touch up nai de. Khali moi etia etu interior hoise 14,000. 14,070. 70. Genuine running. Genuine running aro apni gari laga status sabi. Etu para apni dikhi na jan jabo. Gari ekdam fresh ase, etu khan bishi fresh ase. Hoi, genuine running ase, sensor ase, back sensor lagai na ase. Aro dikhi bi dikhai dibo, moi engine bi dikhai dibo. Fresh ase. Dhola nai etia tak. Thike ase. Dekhise na? To back side bi enika ase, moi olop hoise bole to. Notun ase, using hua nai. Notun ase ro. 2014 VXI, 3,40,000, negotiable de. VXI 2011, 260. 260 na? VXI 2011. Swift Dzire, white color tu bishi famous ase. Naga manu khan bishi bhag white color e bhal lage. Khushi pa khan juldi ahi kena etu gari tu sai lobi de. 2011, khali 260 ase, and I think price iman dam bi nohoi, etu bi aru negotiable hobo de. 2016 True Value la gari ase etu bi. 36 or 40 something running hobo etu bi. Etu back view hobo. LXI. Etu Alto laga. Alto la double key, center lock ase, apni nije kilometer sai lobi gari la. Jiman running ase, genuine running ase. Aru True Value te gari laga tamper kuri kena na de. True Value la gari ase de, True Value la gari khan tu meter tamper na thake de. 29,431 ase. 29,400 kilometer running ase, genuine ase de. Genuine running ase. True Value laga gari khan tu hodai genuine kilometer he pabo, etu moi bi jane. Aru apni khan bi bishi manu jani thakibo. Kile mane True Value te enika meter tamper kuri na gari tu nibikai, record dikhai thakan etu para. Kilometer tu genuine ase. Price kiman hobo? Etu la price rakhise 2,65,000. 2,65,000, slightly negotiable. Etu bi True Value la ase, 2000 2016. 16. Khuli na ase. Khuli na ase, khuli na ase. Chabi lagai na kilometer to dikhai dibi tare. Etu gari toh aru bishi fresh ase. Plastic bi ase, thik ase. 14,349. 14,349 hoise de. Genuine running ase. Dikhise na? Gari ase, etu la price ami rakhise 3,30,000. 2016 True Value la gari ase, 3,30,000. Price will be slightly negotiable. Aro etu 2014. Yes. Back side te bi dikhai dibo. Etu back profile hoise. Etu sabi niche lagai na chabi tu. Etu bi True Value la gari ase koise de, kilometer dikhai dibo. Kiman ase? Aro ekbar dababi, aro ekbar dababi. 24,645. 24,640. Ekbar aji punjise, dhola nai, pura wash kurise. Fresh ase, bishi fresh ase. Fresh gari ase. Spare tire bi sai lobi, ahi kena kineka ase, kineka nai. 2014. 14 la gari ase. 2014 Alto 800 LXI. LXI. True Value la gari ase de. Tire bi ekdam bhal condition te ase. Bon kuri dibi. Price? Price, etu laga price ami rakhise 2,60,000 asking ase, negotiable. 2,60,000 negotiable. Are ahi apni ke aro ekta Alto 800 dikhabo, khali 10,000 kilometer running ase. 2015 LXI, 10,000 kilometer running. Etu bi True Value la gari. True Value la gari. Acha. Etu Lexus Tata Motor pra ase, Lexus Motor ase, True Value la gari, 10,000 kilometer running. Aro kunba manu fully original paint. Ahi kena sabi, etu piche te tai kobo. 10,000 kilometer running ase de. Gari ekdam fresh ase. Chabi bi lagai na dikhabo. Accessories khan sob lagai dina ase. And this is brand new tire. Unused ase. Spare tire unused ase de. Brand new ase. Aibi. Aro kilometer ekbar dikhai dibo. True Value la gari khan genuine kilometer he thakibo de, etu moi bi jane. 10,145. 10,145 running ase. Engine dikhai dibo. Ekdam fresh ase. Seal bi bhanga nai. Bishi fresh ase gari. To showroom te jai na kini na direct etia ahi jabi kobi. Fresh ase to gari to. Kiman hobo etu la dam? Etu la asking price ase LXI 2015, 2,80,000 asking ase. 2,80,000 asking he ase, negotiable hobo de. 2010 LXI. Etu laga ekta feature ekta etu bhal thaka to malik para dalise. Charta power window dali dise. Charta power window. Duita age te. Acha. Aru duita piche te. Yate power window ase. Back side te bi ase. Ifale bi ase de. Aru gari toh ekdum fresh ase toh, 2011 na? 2010. 2010. 2010 LXI tire khan pura brand new ase. Tire khan sob brand new ase. Sob brand new tire ase. With four power windows, aftermarket power windows. 2,10,000 negotiable de. 2015 VXI NOC completed. 2015 VXI ase de. NOC completed hoise koise. Sabi gari bishi bhal ase. Gold color ase. Running, no running. Etu gari ekdum fresh ase. Piche para bi dikhai dibo. Sabi ekdum fresh ase. 46,631 running ase, full fresh ase gari. 46,000 na? Aru 1 year la, I think, insurance bi thakibo. Acha. Tire khan bi tate ki rakhi na ase, tala fresh ase. Hoi na nohoi? Andhera ase nidikhi. Tire fresh ase, andhera ase. Gari tu bhal ase. Etu la price rakhise ami ekdom bhal price. Assam te jai kena char bar bisarile bi etu la dam te napabo. Ami etu la asking price rakhise 320. 320 na? Negotiate kuribo etu bi. Negotiable de? Hoi, 320 rakhise. 15 la gari ini huda hudi ghuri ghuri Assam te bi kinika ase. Aro yate kinika ase. To 320 rakhise, jaga te punchi kena di ase. Enaka. 2017. Brand new condition, etu special edition. Full fresh. Ekta jaga bi touch up nai. One step poson hua la gari ase. Loa manu K10 lobole ase koile to ahibi. Etu la price bi ami bhal rakhise. Aru engine sa logo logote to hos hoi jabo. Fresh ase engine tu. Fresh ase, plus ami taila bi spare tire unused dikhabo. Etu bi Spare tire unused. Special edition ase de, Alto K10 2016. Ahi kena kilometer genuine running ase. Ekdam fresh ase. 32,669 kilometer running ase, special edition ase. 32,600 kilometer run hoise. Kotha para nohoi kena gari para dikhabo, titya janibo ki hosa na misa ase. Enika choice khan True Value te thake. Unused. Oh, etu ekdum notun ase ro. Hoi, gond bi notun, gari bi notun nisna. 16 manufacturing ase, 17 te registration hoise, 2017 laga gari hoise, tax bi 17 ase, apni jack khan sai lobi. Jack khan pura maika de ase, spare tire wala bi nai. Aro serial number pura tyre la milai lobo paribo gari la. Serial number pura milabo paribo. Etu lua upor te ase, notun gari lua nisna ase. Etu la price ami rakhise 3 lakh 45. 3 lakh 45. Negotiate kuribo. Negotiable hobo de. 2016 Alto K10. Moi koi dia nisna etia bi koa ase, channel la hisab te. True Value la gari laga ekta reason ase ki tai khan pra NOC online issue kuri dia piche te ownership to change hoi jabo lage. Enika Nagaland number te convert kuri lobo lage. Etu hi ase. Niyom ase etu. Niyom ase. Tahan la kile tahan nohole to blacklisted hoi jai. Hoi, hoi. Aro piche te kuribo napara hoi jai. To etu para ami khan bi ekta benefit ase. Tai khan laga feedback pai mohan ke. Aro gari bi bhal para ulabo pare. Aro pai na. To dikhise apni notun hi gari ase. Hoi, gari to ekdam bhal ase de etu. Hoi, bishi bhal ase. Bishi bhal bhal thakise. Hoi. Olai dise. To 2013. Moi la personal use la ase, etu use kuri ase, etu bi, aru etu Verna bi ami duita bi use kure. Acha. To etu to moi 340 para dibo, ene etu final price ase. 340, final price koise de. Interior ka sabi, pura airbags khan sob thik thak ase. Titanium ase de. Titanium ase, push button ase. Push start button. Push start button ase, Android dali dise. Running kiman ase? Final price 340. Running. Running apni yate sabi. Dikhai dibi. 36,453. 36,000 running hoi kena ase. Gari bhal ase koise, titanium ase. All features ase yate. Price 3 lakh 40, petrol variant, petrol engine. 3 lakh 40, etu final price koise de.